Mae yna ddirywiad yn digwydd. Mae'r aelodau sydd ganddo ni yn mynd yn hyn. Mae capeli yn cau, mae cynulleidfaoedd yn mynd yn llai. Nid ym mhobman, a da ni'n diolch i Dduw am hynny. Ond mae yna her, mae yna ddirywiad, a sut mae wynebu'r her yma. Ac y pwynt cyntaf ydy bod yn onest efo ni'n hunain. Be sy'n nodweddu eglwys fyw? Dau beth. Sicrwydd cred a chymdeithas gynnes. I adeiladu a meithrin eglwys, mae rhaid i'r gair gael ei gyhoeddi'n glir, a mae rhaid adeiladu cymdeithas gynnes ymhlith y ffyddloniaid. Ni'n mynd i bod i fyw yn annibynnol, dyn ni'n rhan o deulu, ac felly gwaith cynhenid ni ydy creu ac adeiladu meithrin eglwysi sy'n ffyniannus, sy'n fywiog, ac yn cynnig cefnogaeth i bobl. Mae hwn yn un o'r cwestiynau lle ydym ni isio ateb hawdd iddo fo. Dyma ni 10 pwynt, gnewch rein yn y drefn yma, a fydd popeth yn iawn yma tyfiant yn dilyn. Mae hi'n her, mae'n mynd i bod mor anodd ar eglwysi. Mae niferoedd yn mynd i llawr, mae'r adeiladau mawrion mae'n mynd i bod yn fwrn arno ni. Be sydd ar flaen rhestr yn heglwysi ni? Adeilad. Yn hytrach na poeni am sut i gadw'r drws yn gorad, poeni am sut i gyflwyno Iesu Grist yn y gymdeithas da ni'n byw ynddo fo. Oherwydd munud fydd Iesu Grist yn dod i'r canol yn ôl, ac y bydd o ar flaen yn hagenda ni, neith y drws ddim cau. Gan Dduw, mae twf yn yr eglwys yn dod pob math o dwf, sydd efo unrhyw fath o ddaioni'n perthyn iddo fo. Ac oddi wrth Dduw, mae unrhyw fath o dwf ac arweiniad ar gyfer adeiladu ag cynyddu niferoedd o fewn eglwys yn mynd i ddod. Ac felly, y pwynt cyntaf ydy, mae angen troi at Dduw mewn gweddi. So the 5 marks of mission are widely accepted ecumenically as good tools to help churches engage in their mission. It begins with telling, sharing the gospel, evangelism, and then teaching disciples, helping people to grow in their discipleship, and tending, so exercising pastoral care, being a community of faith together where we care for one another and each other's pastoral concerns, treasuring creation, treasuring the world around us and working to preserve and to protect its integrity and the wonder of the world that God has given to us. And finally, the last mark, to transform those things, those systems of injustice. So cancelling debt, for example, working to improve the lot of people maybe who live without clean water. Transforming those systems and structures that bring injustice to people's lives. Da ni'n cymryd yn ganiataol rwan bod yr 2 bwynt cyntaf o'r amcan cenhadol yn glir a bod pawb yn gytun arnyn nhw. Bod ni'n cyhoeddi'r newyddion da o lawenydd mawr am Iesu Grist a'i aberth o drosto ni, a bod ni'n meithrin bywyd yr eglwys a cymdeithas yr eglwys yn y gwirioneddau hynny, yn y bedyddio, yn y cymuno, yn y gweithgarwch sydd ganddyn ni efo'n gilydd. Mae'r eglwysi ydw i wedi gweld sydd yn tyfu ydy rhai sydd efo'r mwyaf bontydd mewn i gymdeithas. Fedrith rheina fod yn rhai ffurfiol, lle gweithgarwch mae'r eglwys yn ei gynnal, ond fedrith fod yn rhai anffurfiol hefyd, lle mae rhai aelodau'r eglwys yna'n perthyn i'r côr, neu i'r clwb ffermwyr ifanc, neu i'r urdd, beth bynnag ydy hynny, ond bod nhw yn yr gweithgarwch hynny, yn y clwb yna, neu yn y gymdeithas yna, yn rhannu'r newyddion da, yn tystio i wirionedd y newyddion da am Iesu Grist. Ac wrth iddyn nhw'n wneud hynny, bod o'n denu pobl i mewn. O'r cariad sydd yn y berthynas yna, ti'n di glywed am y person mwyaf pwysig yn y mywyd i Iesu Grist, mae'r gwahoddiad yn meddwl lot mwy. Un llyfr dwi wedi fwynhau ddarllen a dwi yn dal i droi eto fo o bryd i'w gilydd ydy The Purpose-Driven Church gan yr enw Rick Warren sydd yn weinidog ar beth sy'n ni'n alw ma'n debyg yn rhyw fath o mega church andros o eglwys fawr yn America. Eglwys oedd bynnag gychwynodd o ddim byd, dim ond y fo a'i Feibil yn mynd ati sôn am Iesu Grist. Be mi o'n ddeud ydy, yn hytrach na disgwyl i bobl ddod i mewn i'r eglwys, mae'r her ydy mynd allan at y bobl a chyflwyno Iesu Grist a'i dwyn nhw nôl hefo ni i mewn i'r eglwys.
A dyna un peth dwi wedi drial i wneud o ran yng nghenhadaeth bersonol i fy hun ydy dim yn unig canolbwyntio ar y rhai sydd o fewn yr eglwys yn barod, ond gofyn y cwestiwn sut allai i gyrraedd y bobl sydd tu allan i'r eglwys, sut allai ddod i'w nabod nhw, sut allai i gael nhw ddod i nabod i, ac unwaith mae'r adnabyddiaeth yna mae rhywun yn medru dechrau siarad wedyn a dechrau cyflwyno Iesu Grist. I think there are some key characteristics or some key markers of churches that are growing. I think, firstly, a love for God and a commitment to God and to God's love and growing in that relationship, if that's spirituality, if that's discipleship, but growing in that relationship with God. But then being committed to each other. So as a fellowship, as a community of people who are all committed to journeying with God. But then another relationship with the world around us. So often we can kind of turn the chairs of our church in so that we look in on ourselves. And I think one of the markers of growing churches is that their chairs, if they have chairs at all, but they're facing out. They have a kind of an outward, a mission-minded focus. They're looking for opportunities as an entrepreneur would, I suppose, to see what are the things that we could do as a community together to engage with people who are not yet part of our church. And then I think the large relationship is with the church as a whole. So yes, we recognise that we're a congregation in this place, but we're part of something much bigger, part of something that has a history and a present and a future in God. Pobl ydy'r eglwys. Sa'n sôn am adeiladau, nid capal ydy'r eglwys, nid eglwys ydy eglwys, ond criw o bobl yn dod at ei gilydd sydd yn credu yn Iesu Grist, sy'n mynd i rannu y newyddion da am gariad Duw, a hynny dan fendith yr ysbryd glân. A da chi weld, gynnon ni'r geiriau yn y fan yma gyda'n gilydd yn gryfach. A dyna sydd yn wir am yr eglwys Gristnogol, pa mae criw o bobl Iesu Grist yn cyd-symud a mae yna undod drwy'r ysbryd glân. Da ni'n adeiladu'n gilydd, da ni'n malio dros yn gilydd, da ni am ein gilydd dyfu yn ysbrydol, tyfu i garu'r arglwydd yn well, tyfu mewn gweithredoedd da i wasanaethu'n cydyn. Dwi'n eistedd fan hyn yng ngaleri un o'r capeli harfa mwyaf ac enwocaf y wlad, sef Tabernacl Treforys. Bydden ni'n licio bod digon o ffydd gyda fi i gredu a bydde'r lle yma'n gallu bod yn llawn o addolwyr unwaith eto. Bod pobl yn mynd i ddod nôl i addoli a mwynhau addoliad gyda'i gilydd. Ond efallai bod gyda nhw rhywbeth i ddysgu ni ar yr un pryd. Efallai bod ni'n newid y cyfan a newid ein ffordd ni o ddod at ein gilydd i foli ein Duw. Dyn ni'n darllen yn Efengil Ioan fod Iesu wedi cyfarfod i ddisgyblion ar ôl yr atgyfodiad. Dyn ni'n clywed amdani nhw yn penderfynu mynd allan i yn pysgota trwy'r nos, ond ddim wedi gallu dal dim. A wedyn dyma Iesu yn ei cyfarch nhw ac yn ei hannog nhw i drio eto, ond trio rhywbeth gwahanol tro yma. Mae'r disgyblion yn ei fyddhau ac yn cael llwyddiant. Mae Iesu yn galw ni yn y cyfnod yma i drio rhywbeth newydd. Ond mae angen i ni wrando ar lais Iesu a mentro neu rhywbeth gwahanol lle rydyn ni. Bob blwyddyn mi fyddwn ni'n dod yma i faes yr Eisteddfod ac yna mi fydd yna gyfle i gwrdd ac eglwysu, siarad â gweinidogion, arweinwyr, athrawon ysgol Sul, pobl ar lawr gwlad sy'n gwneud y gwaith. Medru cynnig cyngor, medru clywed rhai o'r anawsterau maen nhw'n wynebu falle, sôn am yr adnoddau sydd gyda ni, falle da ni'n meddwl bydd yn ffitio i anghenion arbennig nhw. A hefyd, wrth gwrs, mae'n gyfle i glywed be ydy'r anghenion, be ydy'r pethau allan yna sydd ar goll. A dyna'r fraint mewn ffordd o glywed gan bobl sut fedrwn ni wneud gwahaniaeth i'w gwaith nhw. Ni yma heddi yng Nghanolfan Gymraeg yr Atom yma yng Nghaerfyrddin, canolfan newydd agorodd rhyw 6 mis yn ôl. Wy'n teimlo fel eglwysi bod i'n gyfrifoldeb arno ni geisio pontio a chymdeithasau a chanolfannau Cymraeg i iaith eraill yn y dre.
Ac felly ni wedi penderfynu i gynnal prosiect newydd. Ni'n mynd i symud y dosbarth Beiblaidd allan o'r festri ac o'r capel, ac ni'n mynd i ddod fan hyn i'r atom, ac ni'n mynd i lansio cynllun newydd, cynllun agor y gair, lle byddwn ni'n cynnal dosbarth neu astudiaeth, ond agor y gair byddwn ni'n ei alw fe, Cymraeg ar gyfer tre Cyfyrddin. Mae yna tipyn o fywyd fan hyn yn yr atom hefyd ac ar y pen yma'r dre. Gobeithio bydd bobl yn sylwi bod ni yma. Byddwn ni wedi rhoi digon o goeddusrwydd i'r peth. Ac yn ogystal at y ffyddloniad bydd yn dod, wi'n gobeithio hefyd, felly bydd ambell un yn teimlo iawn, wel, fi fwy hyderus i gerdded mewn i ganolfan fan hyn a chael paned bach yn anffurfiol na falle fydden ni gerdded mewn i'r festri yng nghanol wythnos yn defe. Mae'n ffordd eto o gyflwyno'r gair. Mae'r gair yn fyw ym mywyd yr eglwys ac awydd yr eglwys hefyd i ddod ar gair allan, tu allan i furie'r capel felly, a'i gyflwyno fe i fywyd y dre. Y cwestiwn anodd ydy sut dyn ni'n cyflwyno Iesu Grist yn ein sefyllfaoedd. Rwan taswn ni'n byw yng nghanol Gaerdydd, yna'n saff mi fysa'r ffordd dwi'n cyflwyno Iesu Grist yn hollol wahanol o bosib i'r ffordd dwi'n cyflwyno Iesu Grist yn Llanuwchlyn. Yr her ydy gweld be di angen y gymdeithas. Lle mae'r gymdeithas arni ar y pryd? Pwy di'r bobl sy'n byw yn y gymdeithas? Ydych pobl chi yn eich gymdeithas chi gyd wedi ymddeol? Os felly, pam dyn ni'n trial creu cylch tu a fi? Os gennych chi neb i ddod? Ond nid cegin gawl sydd i angen y fanno. Pam cynnal clwb henoed, pam fod graddfa niferodd plant a phobl ifanc sy'n byw yn y fro ar gynnydd. Yna ella mai llanast sydd i angen yno. Da ni am wneud gwaith plant, gwaith ieuenctid, da ni am gynorthwyo efo bugeiliad y stryd, da ni'n mynd i wirfoddoli efo'r banc bwyd. Yr holl bethau yma, maen nhw yn mynd i fod o gymorth. Da ni mewn ardalodd gwahanol, da ni'n eglwysi gwahanol, ond yr un ydy'r nod, dwyn Iesu Grist i bawb, pwy bynnag ydyn nhw. Mae'r ffydd i fi yn rhywbeth i ni fod i rannu drwy astudio'r gair gyda'n gilydd, drwy gynnal cyfarfodydd gweddi gyda'n gilydd, drwy cael cyfarfodydd mewn eglwys, ond mae hefyd yn ein ffydd i yn rhywbeth dwi am fynd ag i bobl eraill, tu allan i furie'r eglwys. Ond y broblem yn aml iawn yw bod ni'n ofni ymateb pobl, yn ofni'r her, yn credu bydd pobl ddim â diddordeb. Dwi'n credu bod hynny'n anghywir, fi'n credu bod pobl â diddordeb heddiw. Lle bod nhw ddim eisiau ymrwymo o hunain i fywyd yr eglwys fel mae'r eglwys yn bodoli ar hyn o bryd. Ond dwi ddim yn credu nad oes diddordeb i gael dy bobl. Mae pobl yn crefu, os dwi'n dod nôl i'r cariad sydd yn graif i'r hyn dwi'n credu ynddo, mae pobl yn crefu am cael eu caru. Mae angen i ni fel eglwys ddangos mae cariad sydd yn rhan pwysig o'n bywyd ni. I think my encouragement would be to start talking, but not to start talking to ourselves or to continue talking to ourselves, but to talk to people who are not yet part of our church, our grandchildren, our sons and our daughters, our neighbours, the people that we know and that we pass by every day, and start to build up friendships, and from those friendships begin to introduce faith and hope and the difference it's made to your life into those conversations. Cyrraedd y bobl yn lle ma'n nhw a rhannu cariad Duw hefo nhw yng nghanol i'w byd. Dyna fraint fwyaf eglwys cael gwasanaethu'r byd yn enw Iesu Grist. Fraint yn dydy.